Barang iye Pak berembe ni. Jadi pikiran nine julu. Ngerokok ini. Ndeq ngerokok, ngisi pikiran nine aja. Ngerokok, eh. Rasaq dengan ndaraq rokok, baru aja ngan. Iya, bro, ini lalu boleh, kena baru kita ada. Ah, ini dengan tokol baru yang ngerokok anda nanti. Ya, ada araq rokok. Ya Allah, terima kasih, bro. Saya mana kalau jalan, jalan motor. Ayo, kita bro. Ada ulah teh. Sabar. Kode senjata. Eh, dari pernah ABM. Eh, sorban. Sorban dah, BU. Irun saq baruq. Jadi diingat dengan tampang doang. Akhlak saq perlu.